Dansez, mon compère, les beaux jours viendront. Dansez, mon compère, les beaux jours viendront. Adixats, beroi munda, aquí quem, lo printemps per la ribera. De l'autre part d'Ugava aquest cop, a Carressa, lo printemps que va tornar, si han de seguir. En Atena, que sihem, l'edició 2020 que savet n'és podu pas de banar com de costum al mes d'abril, donc acabum cauques típics com tot el món, t'ha trobat la bona fórmula e ha tot un que carrer aquesta nada. A darrere qui hem carcollem tres grups, uei, en so de Lili, Camí, lo bar Camí, a Carressa donc. Podem precisar tot que lo printemps, com tot tem que és artístic, mais també her de pedagògic, si podem dir arcuell de public escolar, donc pedagogico-artistique, bien solide. En Tahika en valor la nostra cultura i la nostra llengua. Donc au mes de setembre organisem tres jornades qui n'eren pas donc concentrades a SMP, mais qui poden totu arcueil los mainatges qui de costum vienen tot an au printemps. Una jornada a Sorda, d'Ablaïd de la comunitat de comunes du País d'Hort, Arigans e la comuna de Sorda. Una jornada a Sempe de l'Era, en arcueil lo parsà de Sempe Salies, dal lo sostiei com tostem de la comuna de Sempe, també de la Comcom de nostra, e també una altra jornada a Salvaterra, arcuellent aquí també els mainatges du parsà Salvaterra, Aurion e per aquen, dap l'ai de l'ASEC, l'Escola de Musica e de Dansa de Salvaterra, e lo sostiei de la comuna. Lo nostre costat artístic gran public que n'avem fet a partir d'allà a Sorda també, una jornada de tianques, danses, passejada, canta, enta estar tancar al més proche del món per les carreres, per la vila, e a existir e retrenir la nostra llengua, la nostra cultura, les nostres músiques. El printemps que va tornar, 2020, donc, aquesta fórmula adaptada per rapport al context sanitari, que s'acaba donc uei a Camí, en so de Lili, dap una jornada de canta, de música, tres concerts que són prevists, e en introducció a tot això, l'escola de música, el grup de l'escola de música dos tiancaires, una quarantena de musicaires de tot age, de tot nivell, qui s'hi hen en tota l'anada, dap una equip de 5 professors, qui s'hi hen donc a aprendre a seguir, mais també a partagiar e ballar, ets també, artísticament. Los grups donc qui arcollem uei, los tiancaires que comencen, los tiancaires donc una escola de musica e de dansa associativa qui ha començat, qui comença en 1948, més l'ensenyament de la música que s'ha solidat 10 anys en començant a embauxar un munt de professionals qui es dediquen a d'això, a poder avançar dins el nostre preceit artístic, tal com multipliquem les 20 darreres anades encontres d'artistes professionals del món de l'espectacle. Aquí que anem sus un altre nivell, dizem que a darrere que són curs setmanals, que són que un ensenyament qui est dins aprofundit, tot simplement. L'escola de música, donc, qui comença
la jornada, que veiram també l'audio jorda tinne, jorda donc cantaire, musicaire, com pausa del seu amic donc Clement et fort conegut també a dar, los joenots canto tu bat caudis, per tant joen que sí, quand hi ha un bon tros de camí de heit, le Clement a l'acordeon des aquest duo, el duo Rousseau-Tisné, més qui també et va de cap a d'autres instruments, d'autres grups i d'autres projectes musicals. Per chi ven chi passa, per chi ven chi passa, per chi ven chi passa, per chi ven chi passa. E tre gentils galants l'andare direna, e tre gentils galants l'andare dirà, e tre gentils galants l'andare direna, e tre gentils galants l'andare dirà. Donc, que sont aqui, a dançar, a tranguear o mundo e a mostrar ce qui perposen per la musica melhor a dançar. Bom, o mundo vai que se contentarão de que ele já as cachetas, mas que a tal que será bem aumenta entena ao dia que as sonoridades que se bolem solida de way, donc que são aqui sur o tratamento acoustique. Donc, le Arnaud Vivon, qui vient proche de Bordeaux, ici, est accompagné de la Maider Martino. Maider Martino, donc, de Makea, au Basquat, qui peut embêter de mantus projets musicaux, souvent à la butte, soit à l'accordéon, tabe à la pandereta, à l'alboca. Maider, donc, qui ici, sabia de cap un projecte qui sort din do Basquat. Cat sabia de abans sortir do Basquat, que n'est parti de
qualques anys de l'autre part de la Magrana e che ne tornava dopo ancora me di idee. Tant de bo, los viatges che t'ha da correr. E l'Arnaud est que si pot ha també amantus instruments en sabent que vedem a la buts també et aquí à la bourre, essentiellement à la bourre. Donc un duo qui est sur un environnement musical pro natre blues, de cap à la danse, de cap à l'environnement, un environnement, bon, pas intimiste, mais que es beau tout un estat de ce qui est vist, cucaré proche du monde. A la vez, l'arbre espada que s'avança et qu'arriberam a Cucagna. Cucagna qui sont deux à dar, la Caro et la Lila. Donc Caro, bon, le Caro de l'étape. Caro qui, d'après là, sont à masse pour camis després une pause. Tutu. Dezenat d'anades que han començat a arregar quelques punts de vista artístics i culturals a massa del col·lectiu DETS, el famós col·lectiu experimental, el laboratori audiovisual, que és un laboratori en què tots estem, el famós DETS. E donc, cal dir que el laboratori que tenta bé en Cucagna, mat pensi que saien les sonoritats d'après el context musical aquí també era blues, dos buts, percussions, tamborins, pes. Donc Cucagna, qui est un estanc a carressa, en Athènes qu'esperi, com tous els altres grups, d'autres dates a Viena, que esperam tot, et que s'ha calut pelear, tot un pelear arribar en ta si escala a aquella serada, aquella jornada. Donc, que em contents,
Era contents que és hesqui e era contents de poder arcuellar el nostre public, augerir aco per nostre, per la Ribera, e mantiene oferta artistica de proximitat en linga nostra. Lo prim temps de la Ribera, en 2020, che è lo prim temps che va tornar. Donc, che torneram, ben solida. Che torneram au mes d'abril de 2021, le 8, 9 e 10 d'abril, aquí que é mix. En Atena, los grupos que siran, lo monde que canteran, dansaran sat volen, e nus que grasiram, d'amassar tot aquest monde, uei, a carressa, e que si torneram bé d'ab gran plaser, tan iaute sasu, tan iaute prin temps. Io te fai meglio tu e pau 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 capara un selu. Hamburguillo te fai meglio tu e pau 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 capara un selu. Culo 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 moro culo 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 moro casa magaru lo cute lo moro casa magaru casa magaru lo cute lo moro casa magaru cute casa magaru lo cute lo